Zebedayo Mukwikwi Minisita w'eby'obunyakare n'eby'enzaarwa omu Bukama bwa Tooro naagira ngu abazaire abashaija barugire aha muramwa gw'okworora abaana baabo ahu baingi babuzire kihanwa. Ky'amananu ngu abaana banu baizire nibatunga engeso ezitali nungi, nikyoleka ngu nikyetaagisibwa okwongera kuhaburwa rundi kwororwa. Parenting omu Rungereza. So niturora ngu abaana banu baizire nibatunga engeso mbi ez'okutagira ngeso, okutagira ekitiinisa hali omuntu mukuru, okutatiina abantu bakuru n'okubatamu ekitiinisa. Abaana tibakyaramukya bazaire baabo, abaana tibakyatiina abantu bakuru, abaana boona niturora baharurukire omu ngeso. Ensinganto zorekera akaara mu bazaire, abazaire timukufwayo, abazaire timuhaire baana banyu bwire, abazaire tikubaza n'abaana, obwire bwona tubumazire nituserra sente, nitwiruka nituserra sente, nituserra akaunga k'abaana, kyoka abaana benyini bariyo nibagamba timukyabaha bwire, timukumanya ebibakukora, timumanyire banywani baabo, nimugenda nyenkyakara nimugaruka ekiro. Ahabw'okuburwa kihano kukanyura omu baana baingi, hariho okutiina ngu eki kibaasa kwija kureetera endwara ya siriimu yaayeyongyera omu minyeeto omu kyanga eki, bwanyima ya baingi okutandika kukoresa ebitokooza bwongo. Turi mu kwerarikirira kw'amaani habw'ensonga ebihandiiko okuruga mu Uganda AIDS Commission n'omu kitongore ky'eby'obwomeezi nibyoleka ngu akahuka ak'omunywererro nikeyongera okukwata abantu baitu kandi abantu abarikukwatwa akahuka k'omunywererro bazookere muno omu nsinganto eziri ahagati y'emyaka 15 okuhika 24. Norora hati kasumi kanu nibaranga siriimu, HIV, eri haiguru muno omu baana abato. Habwaki? Habwokuba abaana banu tiboroirwe okumugambira akasyo n'akahindo omunyankore nukwo agira. Titumugambiire okuruga ha kintana ky'omutima. So twine kubagambira kanu na kali, ako na kanu. Orikukurira eminyeeto omu bukama bwa Tooro Nicholas Mugume ashabire eminyeeto kwega emirimo y'emikono kubahweraho omu kurwanisa eibura ry'emirimo omu kyanga eki. Nahabweki nitutekereza ninyongera kutererra ensinganto kurora ngu twakora embracement ya vocational training habwokuba vocational training kiro kinu ningambira abantu munda omu harumu ebyalaani impression baitu ebyalaani bigenzire Ha rulengo ngu tikuligamba saaha zinu omwana wa P7 n'owa senior four nobaasa okubisobora. Biri ha rulengo rwa yunivasite habwokuba noyetaaga kompyuta, noyetaaga tekinologye y'amaani kurora wakora production. Ekyoto eki nikiija kwetooroora omu mashaza goona g'Obukama kandi nikibaho buri mwaka. Gashakwa Doreen naasiima.